Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Hakikat kesombongan dan keburukannya. Dalam tajuk kitabnya Bayanu Haqiqatil Kibr wa Afatih. Menjelaskan hakikat ataupun mahia apa sebenarnya al-kibr, sombong, dan wa'afatih, dan menjelaskan juga akibat buruk daripada sifat sombongnya. Ya'lam anna al-kibr yanqasimu ila batinin wa zahirin. Ketahuilah, kata dia, bahawa kesombongan terbahagi kepada batin dan zahir. Jadi sifat sombong ni, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, ada dua cabang. Yang pertama, batin, iaitu dalam hati. Yang keduanya adalah yang lihat pada zahir, pada perilaku luaran kita. Kesombongan batin adalah perangai dalam jiwa. Sedangkan kesombongan zahir adalah amal-amal perbuatan yang lahir dari anggota badan ataupun pada anggota badan. Dalam kitabnya disebut fal batinu huwa khulqun fi nafs, ataupun sifat jiwa, sifat jiwa ataupun sifat hati itu sendiri. Adapun zahir huwa a'malun tasduru anil jawarih. Adapun kesombongan zahir iaitu perbuatan-perbuatan ataupun perilaku-perilaku yang terbit daripada tubuh kita yang menggambarkan kesombongan. Istilah kesombongan lebih tepat dengan perangai batin. Jadi kata Imam Ghazali, sebenarnya istilah al-kibr itu lebih tepatnya dia adalah merujuk kepada batin, merujuk kepada hati. Sebab itulah hadis Nabi SAW menyebutkan lan yadkhul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin minal kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya, Nabi sebut, man seorang yang adalah ia fi qalbihi, dalam hatinya, misqalu dzarratin, tidak akan masuk syurga man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin, seorang yang dalam hatinya ada mithqalu dzarratin, seberat timbangan zarah, iaitu semut yang paling kecil ataupun debu yang paling halus. Walaupun ada sekadar seberat itu, seberat itu kesombongan, kata Nabi, seseorang itu tak akan masuk syurga. Jadi kesombongan di sini adalah kesombongan terhadap Allah dan Rasul. Jadi kesombongan lebih tepat dengan perangai batin, hati. Kerana amal perbuatan merupakan hasil dari perangai tersebut. Jadi amal perbuatan luaran itu adalah hasil saja daripada kesombongan yang ada dalam hati itu. Perangai sombong, yakni sifat sombong dalam hati, menuntut amal perbuatan. Maknanya stadai, maknanya bila dalam hati itu ada kesombongan, maka pasti akan terzahir kesombongan itu pada amal perbuatan. Oleh sebab itu, bila nampak di dalam anggota badan, maka disebut berlaku sombong, takbur. Tapi apabila tidak nampak, maka disebut kesombongan, iaitu kibr. Jadi istilah di antara kibr dan juga takabur. Kibr itu merujuk pada hati. Takabur itu merujuk kepada reaksi yang timbul, ataupun timbal balik kita panggil, ataupun kita sebut sebagai reaksi yang hadir atau yang muncul daripada al-kibr. Al-kibr dalam hati itu menjadi takabur. Takabur itu perilaku tubuh.
Jadi selama seseorang itu dia belum ada sombong dalam hati, tapi sombong itu belum terjelma, maka dia hanya ada al-kibr tapi tidak ada takabur. Tidak berlaku takabur, belum berlaku takabur. Pada dasarnya ia adalah perangai, akhlak, khuluq, terjemahan pada khuluq. Yang ada di dalam jiwa. Ya, dalam jiwa itu hati, iaitu kepuasan dan kecenderungan pada penglihatan nafsu atas apa yang atas orang yang disombongi. Mana orang lain lah. Maknanya akhlak, dia panggil sifat dalam jiwa yang berasa puas dan juga berasa cenderung kepada penglihatan nafsu atas orang yang disombongi. Itu dipanggil yang dimaksudkan dengan takbur, kata dia. Fal aslu huwa al-khulqu alladhi fi nafs. Jadi pada asalnya dia kata, akarnya takbur itu ialah satu tabiat al-khulq ataupun satu sifat dalam jiwa, wa huwa al-istirwah wa rukun ila ru'yatun nafs, iaitu jiwa berasa tenang dan juga tenteram pada pandangan jiwa alal mutakabbar alaihi. Maknanya jiwa kita rasa, dia panggil rasa seronok. Rasa seronok memiliki sesuatu yang mana kita tu, jiwa kita merasa kita lebih alal mutakabbar alaih, ke atas orang yang kita takburkan ke atasnya. Mana orang lain lah. Ya. Mana jiwa kita rasa kita ni perlu dihormati oleh orang lain. Jiwa kita rasa kita lebih tinggi daripada orang lain. Jiwa kita rasa mana jiwa rasa selesa dengan sifat itu. Tapi kalau jiwa kita rasa tidak nak, jiwa kita rasa kita ni tidak ada apa-apa kelebihan. Kelebihan kita ni sebenarnya bukan kelebihan sebenarnya, tapi tanggungjawab, anugerah Allah. Maka kita tidak adalah sifat al-kibr. Kesombongan menuntut adanya pihak yang disombongi. Mana kesombongan, mana sifat al-kibr dalam hati kita itu, dia akan membawa kita kepada kesombongan menuntut adanya pihak yang disombongi dan hal yang dipakai untuk bersombong. Jadi dua lah. Mana orang panggil apa, impak daripada sifat sombong itu, dia akan berkait dengan orang lain dan juga dia berkait dengan perbuatan. Dia panggil faktor yang menyebabkan kesombongan itu. Kita sombong di hadapan siapa tu satu, mana depan orang lain, di khalayak kita, mungkin rakyat kita, mungkin kawan kita, mungkin sama-sama pelajar untuk ilmu atau bersama-sama ulama, dan juga faktor yang menjadikan kita sombong itu, iaitu contoh ilmu, harta, kecantikan, kekayaan. Dengan hal inilah kesombongan berbeza dari ujub. Kerana ujub tidak menuntut adanya yang diujubi. Bahkan seandainya manusia tidak diciptakan kecuali satu orang, bisa saja ia menjadi orang yang ujub. Jadi ujub berbeza. Ujub kita boleh seorang-seorang kita saja. Tak ada orang lain pun kita duduk seorang-seorang, kita akan merasa ujub, dihadir dalam diri sendiri. Tapi sombong ni dia memerlukan orang lain di depan kita. Ya? Kalau tidak ada orang lain, dia tidak ada kesombongan. Dia hanya timbul ujub saja, seronok, kagum dengan diri sendiri. Walaupun orang lain tidak ada. Tapi kalau takbur, dia memerlukan kepada kewujudan orang lain. Sifat itu memerlukan kepada kewujudan orang lain. Jadi kata dia, jika sekiranya ujub itu boleh timbul walaupun tidak ada orang lain, tetapi seseorang tidak bisa takbur kecuali dengan adanya orang lain.
di mana ia memandang dirinya di atas orang lain tersebut, menyangkut berbagai sifat kesempurnaan. Mana dia memandang dirinya lebih daripada orang lain, dan dengan sebab dia ada suatu kesempurnaan yang dia rasakan yang tidak ada pada orang lain. Dia ada ilmu, orang lain tak ada ilmu. Dia ada kekayaan, orang lain tidak ada kekayaan. Dia cantik, orang lain tidak cantik. Dia sihat, orang lain tidak sihat. Itu. Pada saat itu, ia menjadi orang yang takabur. Pada saat itu, dia menjadi orang yang takabur. Sehingga dalam hatinya timbul anggapan, kepuasan, kesenangan dan kecenderungan terhadap apa yang diyakininya. Dan mana yang diyakininya sebagai itu kesempurnaan dia, kekurangan orang lain. Dan terasa berwibawa di dalam dirinya dengan sebab hal tersebut. Jadi dia merasa dia tu penuh dengan kewibawaan. Yang berbanding dengan orang lain tidak ada wibawa. Kewibawaan, kesenangan dan kecenderungan kepada keyakinan dalam jiwa tersebut adalah perangai kesombongan. Jadi dia panggil itulah perasaan seronok, dia panggil selesa dengan kelebihan diri sendiri, ketinggian diri sendiri berbanding dengan orang lain. Itu yang disebut sebagai khulqu akhlak, dia panggil sifat takbur dalam hati. Seolah-olah jika manusia memandang dirinya dengan pandangan ini, yakni pandangan maknanya besar, maka hal itu adalah kesombongan. Ya. Jadi di sini nak ubah sikit terjemahan. Seolah-olah jika manusia memandang dirinya dengan pandangan ini, jadi seolah-olah itu tak boleh ada situlah. Seolah-olah jika seseorang, dia panggil, kena sebut seolah-olah juga, mana kesimpulan, dia panggil. Kesimpulan di sini, jika seseorang itu memandang dirinya dengan pandangan tersebut, mana memandang dirinya dengan pandangan dirinya yang berwibawa, pandangan dirinya ini hebat, orang lain lekeh dan sebagainya, ya, maka hal itulah yang disebut sebagai kesombongan. Khulqu, mana dalam jiwanya itu ada khulqul kibr, sifat takbur. Jadi kesombongan ini al-kibru adalah ungkapan tentang kondisi yang timbul dari keyakinan-keyakinan tersebut di dalam jiwa. Yang timbul daripada keyakinan diri bahawasanya diri ini ada kewibawaan, ada kehebatan, ada kelebihan. Dan disebut izzah, mana berasa diri izzah, dan juga ta'azzum. Izzah ni mana berasa diri mulia, dan ta'azzum, berasa diri agung. Oleh sebab itu Ibnu Abbas berkata tentang firman Allah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia mengulas tentang firman Allah Subhanahu wa taala, in fi sudurihim illa kibrum ma hum bibalighi. Surah Ghafir ayat 50 56. Jadi ayat penuh ni, innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrum ma hum bibalighi fasta'idz billah innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya orang-orang yang membantah mengenai maksud ayat-ayat Tuhanmu dengan tidak berdasarkan sebarang bukti yang sampai kepada mereka, tidak ada dalam dada mereka melainkan perasaan mahukan kebesaran untuk mengatasi kamu, wahai Muhammad. Iaitu kemahuan, yakni kemahuan. Jadi bila mereka menentang kamu, wahai Muhammad, yang ada dalam jiwa mereka itu hanyalah perasaan inginkan kebesaran untuk mengatasi kamu. Itu yang Imam Ghazali sebut. Dia panggil perasaan takabur ni adalah satu perasaan dalam diri
Ta'azum, rasa diri besar dan mengatasi orang lain. Itulah juga orang musyrikin. Perasaan sombong itulah yang mereka rasakan bahawa bukan mereka tidak nampak kebenaran. Tapi perasaan sombong itu menyebabkan mereka rasa mereka lebih daripada Nabi Muhammad. Jadi mereka tak boleh ikutlah. Walaupun hati kecil mereka, walaupun pemikiran mereka, ia akan bersuara kuasa disampaikan oleh Nabi Muhammad itu. Benar. Dan kata Allah, mahum bimubin. Kemauan mereka itu dipanggil untuk mengatasi kamu itu, mereka tak akan capai. Itu dipanggil igawan dalam diri saja. Mereka tak akan capai. Kata Allah, kemahuan yang mereka tidak sekali-kali akan dapat mencapai. Mana ada orang lebih tinggi Rasul yang boleh mengatasi Rasul. Tapi itulah sombong. Itulah bahayanya sifat sombong menyebabkan manusia tidak hidup di alam realiti. Dia hidup di alam fantasi. Dia berasa seronok seorang-seorang dia lah. Dia berasa dia lebih, padahal dia tidak ada kelebihan. Maka sebab itu Allah Ta'ala kata, fasta'id billah. Maka minta lindunglah dengan Allah dari ingkara mereka itu. Innahu was-sami'ul basir. Sesungguhnya dialah ini Allah yang maha mendengar lagi maha melihat. Qala, kata Ibnu Abbas mengulas ayat ini. Yakni yang mana yang dimaksud oleh Allah dipanggil kemahuan yang tidak akan dapat mereka capai itu, iaitu kebesaran yang tidak dapat mereka capai. Jadi al-kibru ditafsirkan oleh Ibnu Abbas iaitu kesombongan. Kesombongan yang hanya hadirlah hati tapi sebenarnya mereka tak akan dapat capai kesombongan itu. Ibnu Abbas mentafsirkan kesombongan dengan kebesaran, merasakan diri besar, merasakan diri lebih daripada orang lain. Kemudian kewibawaan ini menuntut perbuatan secara zahir. Jadi sifat merasa diri berwibawa yang asalnya beradalah hati itu, merasa diri besar yang asalnya hanya beradalah hati, kemudian menuntut perbuatan secara zahir dan batin yang akan membawa, sifat itu akan membawa kepada terzahirnya dalam bentuk reaksi tubuh, kelakuan tubuh, dan batinnya sebagai buah. Dan sebagai buah kepada apa yang ada dalam batin tadi, dan dinamakan takabur. Sifat dalam hati tadi dinamakan al-kibr. Kemudian apabila dia zahir dalam bentuk perbuatan zahir, dengan percakapan sombongnya, dengan pelakuan sombongnya, dengan suka mencebik mulut pada orang lain, melihat dengan ekor mata, itu semua Allah Ta'ala sebut dalam Quran yang selalu dibuat oleh orang musyrikin terhadap Nabi Muhammad dan juga orang beriman. Reaksi-reaksi takbur yang lahir dan terjelma pada tubuh mereka yang asalnya dalam hati mereka. Reaksi mata, suka mengkedip mata, kata Allah. Bila mereka lalu pada orang beriman, maka lihat dengan ekor mata, mereka mencebik dan mulut sesama mereka, mengkedip mata sama-sama mereka. Itu semua kata Imam Ghazali, itulah istilah takabur. Istilah kibr merujuk pada hati, istilah takabur merujuk pada perlakuan sombong yang terzahir pada tubuh. Jika berkedudukan tinggi dibanding orang lain, dia merendahkan orang yang di bawahnya, menjauhkannya, mana tidak mau berkawan dengan orang yang mereka rasa rendah dan tidak mau duduk bersama atau makan bersama. Jika kesombongannya semakin besar, ia merasa berhak dihormati dengan berdiri di hadapannya. Maknanya dia nak siapa-siapa yang mana kalau dia hadir saja, kamu semua kena berdiri. Jika kesombongan yang lebih besar lagi, ia tidak mau menerima pelayanannya dan menjadikannya tidak berhak berdiri di hadapannya. Mana kalau dia lebih sombong lagi, dia akan buat statement, okey, saya tak nak mereka hadir sama. Ya, sebagaimana orang-orang musyrikin bagi syarat pada Nabi SAW, ya Muhammad, kalau kamu nak kami mendengar ceramah kamu, dakwah kamu, pastikan ketika kami berada itu tidak ada orang seperti Bilal, Ammar bin Yasir, orang miskin, bekas-bekas hamba, kami tak nak ada sama. Kalau tidak, kami tak akan hadir majlis dengan kamu. Jika kesombongan itu lebih besar lagi, ia tidak mau menerima pelayanannya dan menjadikannya tidak berhak berdiri di hadapannya. Mana duduk depan pun dia tak nak.
Jika kesombongannya kurang dari itu, ia enggan disejajarkan. Harus didahulukan jika berjalan bersama-sama di jalanan yang sempit dan didudukkan di tempat yang lebih tinggi di berbagai acara. Ia menunggu orang lain memulai mengucapkan salam dan segala keperluannya harus ditunaikan. Jadi kalau dia bawah sikit, dia kata mereka boleh hadir, tapi majlis lain. Mereka boleh hadir, tapi saya ni VIP kena letak di depan. Mereka kena duduk di belakang. Ataupun boleh hadir dalam satu majlis, tapi saya kena makan asing. Kami, mereka makan di kelompok lain. Okay? Dan kalau dia datang, maknanya orang lain kena bagi salam kat dia. Bukan dia beri salam dulu. Padahal kalau kita perhatikan Nabi SAW, bila-bila masa pun dialah yang akan dulu memberi salam pada sahabat-sahabat itu. Sehingga akan ada para sahabat yang terpaksa bersembunyi. Bersembunyi kerana nak bagi salam dulu kepada Nabi. Mudah-mudahan Nabi tak sedar. Mereka ada, Nabi tiba saja, lalu mereka terus memberi salam. Tapi apa yang berlaku? Bila Nabi dekat saja, sebelum mereka sempat memberi salam, Nabi memberi salam dulu. Yang Nabi memberi salam dahulu. Sebab itu Nabi ini dikasihi, sangat disayangi oleh semua orang. Kerana Nabi ini adalah orang yang pandai mengambil hati, yang sentiasa merendah diri. Dan Nabi SAW bila orang menyapa dia, sekalipun orang itu di belakang dia menyapa dia, dia akan alih seluruh tubuhnya menghadap orang itu. Dia tidak akan bercakap dengan seseorang dari arah belakang. Dia akan menghadap orang tersebut. Dia akan memberi penumpuan pada orang yang dia bercakap itu. Itulah Nabi SAW. Jadi mudah-mudahan kita pun boleh ikut akhlak Nabi SAW. Jika berdiskusi, ia tidak mau ditolak. Maknanya bila dia berdiskus, dia tak mau pandangan dia ditolak. Jika dinasihati, dia tidak mau menerima. Kalau orang nasihat pun dia tak mau terima. Jika menyampaikan nasihat, ia menyampaikan dengan keras. Jika ucapan yang dibantah, ia marah. Jika mengajar, ia tidak pernah mengasihi para murid, bahkan mengherdik mereka dan memperbudakkan mereka. Ia melihat orang awam seperti kaldai, merendah-rendah dan melecehkan mereka. Jadi itu semua takabur. Yang lahir daripada al-kibr. Al-kibr adalah hati. Takabur, apa yang terjelma dalam cakapan, reaksi, bahasa isyarat dan sebagainya. Perbuatan yang timbul dari kesombongan ini sangat banyak hingga tidak bisa dihitung. Tidak bisa dihitung dan tidak perlu dihitung kerana sudah popular, sudah semua orang maklum. Perbuatan-perbuatan, percakapan-percakapan yang menggambarkan pada kesombongan. Itulah kesombongan. Keburukannya sangat banyak dan tantangannya juga banyak berat. Dan kesombongan ini orang-orang bisa binasa karenanya. Ini kita sambung. Ini dia masuk dalam bab berkenaan dengan afatul kibr. Afat, keburukan-keburukan, kesan-kesan buruk pada sifat sombong. Ini kita sambung lagi selepas ini insya-Allah. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.